Festival of Lights. And then this is, the Jewish name of this celebration is Hanukkah. Now, Hanukkah actually is a candelabra with 9 place for candles. Kanang, I think nakahisgot naman ko ninyo siguro. Itong 7, menorah. Kining 8 o siyam, Hanukkah. Muna siya ang dagputan. So, ang kanang 8 ka buo, muna siya ang 8 ka adlaw sa kasimana. Now, this celebration falls on the 25th day of Kislev. Okay, ang pagbasa nga, dili Kislev, Kislev. Now, Kislev happens between the last half of November and the first half of December, or sometimes even falls on December 25. Winter time man eh. No? So, nga man ang first half niya, last half. Tungod kay ang kalendaryo sa mga Hudiyo, dili man solar, lunar man. Lunar. So, mag-agad na siya sa phases of the moon. So, new moon gani, muna siya unang adlaw sa buwan. No? So, muna siya, ito, new moon, so new month. Okay, lunar man sila. Pero kita, naangat na ato is solar. Okay, anyway, kining Hanukkah, maatol ni siya usahay, literally gyud sa December 25. But what do we celebrate on December? Birth of Jesus. The birth of Jesus. O sige, sama si Jesus, the light of the world. Diba? Domingo, magani tawag nato niya. Sunday, magani because he is the light of the world. No? So, natawo siya sa buong adlaw. So, ang adlaw nga Domingo, adlaw sa kahayag. Kaya nga naman, going back to Genesis chapter 1, unsa may unang gimugna sa Ginoo na Dios? Kahayag, the light. Let there be light. There was light. So there was light. Okay. So muna siya. And by the way, nindot sad kaayo as Christians, kay ang atong pagsaulog before sa Pasko, natay gitawag og Advent wreath. Na pagdagpot sa kandila. No? So naatay medyo pari-parihas. No? So anyway, muna siya ang setting sa third Good Shepherd speech. Muna siya ang dedication of the temple, the feast of the dedication. Now what is interesting here is the dedication of the temple is the cleansing of the temple and the kasiguraduan na diha sa ilang paghinlo sa templo, they feel the presence of God who gathers them as His children. No? So ilang gibaling ang maong dignidad sa maong lugar luna diin magpuyo ang Ginoo o diin sila magtapok tanan. Muna ang templo importante kay nila, di ba? Tanan importante nga mga piyesta, they go to Jerusalem. Isang asa pa na sila dapit nga luna sa kalibutan ang mga Hudiyo. Moadto din sila og Jerusalem to celebrate the Passover, the Pentecost, and another important feast. Okay, so this particular context therefore is going back to the image of the sheep, the flock or the fold, and the shepherd in the previous sections. Jesus is here challenging and inviting all to listen to His voice, to incorporate them to His fold. Naanak diya sa ingon siya, my sheep hear my voice. And I know them, and they follow me. So this is a very beautiful context or situation nga ang pagsulti ni Jesus, my sheep hear my voice, I know them, and they follow me, is also directed to the outsiders or to the others. Pero unsa may epekto niini? Na ay nanoo, yes, pero dili tanan. Murag sa first reading, daghang gintuo nga dili na mga Hudiyo, pero ang mga Hudiyo mo ay naghimong paagi nga magubot. No? But these particular words that Jesus has initially said in this section is actually an invitation. And then, the last section there,